menuju spot pantai Melarangan, Mas Bro. Ditutup ini, Mas Bro, baru lockdown ya. Kulon Progo, tempat wisatanya ditutup semua, Mas Bro. Pantai-pantai Pak. Sampai lokasi, bos. Mlarangan, bos. Sepi pengunjung. Pantai di Jogja, tempat wisata Jogja semua lockdown, Mas Bro. Jadinya tutup. Teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pagi ini mancing di pantai Mlarangan, Mas Bro. Mlarangan asli di Leret Panjatan Kulon Progo. Ya, paling saya udah di situ, Mas Bro. Tadi saya cuma lihat-lihat di sini sepi, nggak ada dagang ya, di lockdown. Oke, lanjut mancingnya, Mas Bro. Saksikan keseruannya. Lanjut. Ini pancing yang saya gunakan nomor 7, bos. 7 kecil, renteng 2 ya. Cari ikan kecil-kecil. Targetnya bojor dan trejet. Trejet itu anak surung kayaknya. Makanan. Sambil duduk-duduk nyantai, Mas Bro. Trek lur. Cilik. Jauh-jauh. Bocor paling lur. Cilik tenan nih. Buat bocor, bos. Lumayan, bos. Lanjut lagi. Ikannya ikan bawah ya, Mas Bro. Ikannya nempel-nempel pasir kayaknya. Kalau mancing yang sering dimakan yang bawah. Wah, trek lagi, bos. Jauh-jauh. Bocor meneh kayak bocor lagi, bos.
kecil. Lumayan bos, ikan enak ya ini, kecil-kecil nggak bisa besar ini bos. Paling besar paling cuma segede sok motor. Baru musim angin ini pantai selatan ya, anginnya kencang terus. Habis jam 9 pasti kencang. Ini belum ada jam 9 kayaknya. Ya udah kencang. Udah mulai datang nih mas bro, udah agak kencang ini anginnya, strike kayaknya ini. Yuk jauh-jauh cili-cili ya kayak yang ketiga ini ya, bojor. Lanjut lagi bos. Pangannya pangan ini rada gede kok sisan babon. Lagi nih kayaknya lo. Yuk. Bocor-bocor. Orang ini warna lur. Warna lur. Warna kecil. Anginnya dari timur ya. Agak miring cara mancingnya ya. Strike, jauh-jauh. Wih, dapat 2 bos.
jadi bos. Double strike lagi sama bojor lagi bos. Mantap, lanjut lagi bos. Anginnya ngeri. Anginnya mengerikan. Apa asal ada yang makan mas bro. Walaupun angin gede kayaknya makan. Seneng mas bro mancingnya. Angin gede udah boncos, nah itu baru pusing. Kecil lumayan bos. Mantap lagi. Kapasan, ikan kapasan ya bos. Kapas atau kapasan, lumayan. Oke lur, mau persiapan pulang lur. Hasil akhirnya lumayan nih. Sampai itu satu lumayan buat kau mas bro. Oke lur, cukup sampai di sini mancing hari ini ya mas bro. Kita lanjutkan besok lagi. Jangan lupa like, comment, dan subscribe mas bro.